Aqdui aqjeq mirnae janzif-eu lafkhoer nae ya ngaeq-eu nga. Janzif-eu lafkhoer nae ngaeq-eu heu nar, nuima-anr zawler dzaeq-eu uqtaf, yawqha ngaeqluf-eu garkawv-anr mardir janzif-eu laer bisiq-eu jeq jir pyeuf-eu mirnae mae. 1 Tersaqlawrniv yawhuiq 1 yawnyir 5-anr, ghaqkhaer Pawrluv nawmaf jawrgar ngamaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq haer lef ngae, khaqmae maeqboeq nae taef-aer haer lef-euq maqngeur. Marmarni ngeur mae laer siqduq janduq-eu lafkhoer haer lef-eu jeq pyeuf ma laer boftaq-euq mae. Aqdui Miqyaer mirkhanq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu nar, aqcawq-anr dzawrnaeq paq-aer ghae-eu kharmuiq-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu laer janzif-eu lafkhoer nae aqjox-aer ngaeqnya-eu nga. Ardanq bae-eu jeq nar, aqdui yawmuiq-aer ya laeqhmq-eu mae. Aqdui yawqha ngaeq-eu garkawv heu nar, aryaer huiq-eu garkawv pyeuf-eu laer jeqhu ya janzif taq-eu mae. Nyiq jeq aqyawf jeq nar, janzif-eu laer bisiq-eu gharduq dawq yawmuiq-aer tser. Smr jeq aqyawf jeq nar, laejae-eu laer bimawr yawmuiq muiq-aer ngaeq. Yawjeq majeq, ghofdaef lar-eu garkawv-anr dawqmaeq ya maeq nar, janzif-eu lafkhoer aqjox-aer maeqnya-eu nga. Aqdui dawqmaeq maeq-eu yawjeq majeq heu-anr hawkar-eu. Yeqsur Laqzaqlur-anr lavdaef naeq-euq mae. Garkawv heu aqdui-anr aqjox-aer cawba-eu nga. Aqdui gaq deuq shir nar, ghofdaef lar-eu garkawv-anr aqdui jannya-eu mae. Maeq-eu ghaq nae ngaeq-eu jeq tsaq mae. Aerkhawf, aqyawf janzif-eu lafkhoer nae ngaeq ngar laq? Teunav nav-aer maqngeur nga. Aqdui janzif-eu lafkhoer ngaeq-eu garkawv naeq-aer tafler-awr, Jarlif lafkhoer anr-eu Yeqsur hawr-eu Maqtaq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf nya mae. Yorhaq yawhuiq 11 yawnyir 23-anr, Yeqsur, Nawq-euq aqmanr aqda par ghofdaef lar taef-a laer aertaq-euq mae. Dawq heudawq-anr hawngae, Yeqsur mardir janzif-eu laer siqlar-euq mae. Khoernar, ardeuv 24-anr, Maqtaq, mirtsaq heu arsaq saq ngae nan, aqyawf par ghofdaef lar taef-a laer ngar siqnya ma laer aer-eu mae. Maqtaq jir mardir janzif-eu lafkhoer ngaeq-eu mae. Maernmr-anr aryamq tiqpov parbi naeq kar-eu. Yeqsur Laqzaqlur-anr lavdaef naeq-euq mae. Garkawv heu aqdui-anr aqjox-aer cawba-eu nga. Aqdui gaq-eu deuq shir nar, aqyawf par ghofdaef lar mae laer aqdui siqnya-eu ma. Yawqshawq navluf nanrma dovlar-euq lof-aer, Miqyaer-euq sarjax dawq pyeuflar-eu yawduq baw mae. Yeqhawrbaq mirshuif-anr bi ghofdaef lar-eu yawduq baw mae. Arnavni beugar-eu nga. Aqyawf laejae-eu taef-aer maqghaq ni, ghofdaef lar-eu jeq-anr jan laer siqlar-eu dawq zmq-euq mae. Aqdui Miqyaer gar mr ngae, teulof-aer janzif-eu jeq bimawr nya mae laq? Bimawr nya mae. Garkawv heu aqdui jan jeq-anr ngaeq pir ngae ngaeq-aer dzaeq, aryaer huiq-eu mae. Yawjeq majeq, sharnoeq hawsher. Jawrnymr-euq cawqdeuq hawr-eu saqlaq deuq maqaer, gar mrcawq deuq maqaer, nawr aqjeq mirnae aqpoeq maqlawr de laer narhaq lar nar, nawr dawqkhof aqjox-aer bif de. Nyataf dzawq-anr nawr Christmas bawq-iq dzanr gar oe maqngeur laq? Maqoe nya jeq nga. Aqjeq mir maqoe nya? Yawqha nav ir ngar mar-iq. Ngar gar myaq-eu mirnae maq lavdan nya nya. Mardir nar ngar Christmas bawq-iq maqdzanr. Maernmr heughaq aqpoeq lawryamq keuvlar nar, khoerlof-aer narhaq lar mae laer siqnya gar nae, yawmuiq-aer maq laeqhmq taq. Yawmuiq-aer laeqhmq taq-euq lawnmr-aq, aqyawf janzif-eu lafkhoer nae dawqkhof bif nya-eu mae. Aqdui parhaw kar-euq. Nyataf dzawq-anr nawr Christmas bawq-iq dzanr gar oe maqngeur laq? Kurgaq-euq guiqlanq huiqma de. Aerkhawf ngar maqoe. Aqjeq mir maqoe nya? Yawqha nav ir ngar mar-iq. Ngar Christmas bawq-iq maqdzanr laer noeqtsaev taq-iq. Mardir laq? Aqjeq mirnae? Ngar Yeqhawrbaq-euq sarkir pyeuf-ir. Ngar Jarlif dzaw-awr, Yeqsur 12 siq bala-anr daefle-euq maqngeur nga laer yasiq, Jarlif lafkhoer jirni Christmas-euq garkawv-anr maqngaeq keuv taq-a. Nawr aryaq uicuiv jav ma laq? Ngar nawq-anr Christmas aqjox-aer janrdov laf-euq ngaq laer website lafkhoer nae bi hawmawf nya. Zaqmaeq-iq. Nymr pov nar, aqyawf janzif-eu lafkhoer nae ngaeq-eu mirnae, aqyawf-euq cawq siqnya mawf dzaeqlar-euq mae. Aerkhawf, janzif-eu lafkhoer nae ngaeq-eu laer aer-eu heu nar, yawqha-euq nuinoeq taef-aer geuf gar aermawf-eu maqngeur-a. Nawq yuni taq-awr yawzeu baw-eu lafkhoer ya ngaeq-eu mae. Aqdui janzif-eu lafkhoer nae ngaeq-awr, narhaq luf-eu deuq-anr gaq-eu laer bisiq nar, narhaq luf-eu deuq Miqyaer dawq dzawqmawf lar-eu mae.